Ase eng'encho there are many in as much as abande mbari gwesokia ase oborei obo iga there are many who are struggling out there in terms of being single mothers or not married, not necessarily nabarabwo nkorigia bare oborei obo iga but what will be your advice gochia ase bare to make sure ng'a they survive mbaro batasogeti babwate abana like you, mbaro bataresokia korigia oborai obo iga but at least they are They surviving have on the daily urge. basis to make life, what will be your advice to them? Koba a single mother tari ng'a nekebe ndatebe and mosubati taiyo on earth okotaka abe a single mother gose onde taiyo ogotaka enka yaye esareke airane gochika but ekero kwenyorire in such a situation it is not Tari ng'a tari ng'a goita omonto, obogima bwao nkogenderera bore, your aspirations nkogenderera chire, ebinto mbire ogotaka as a person, Yeah. o achieve as a person. Ebio ekero totebe for example, ekero kware gokina ngwatagete koba buna bono inche buna nare gokina, natagete mbo nchorwe. Bono okoba nabe single mother, Tekogera ng'a ntige gokora ko ko follow dreams chiane buna ntagete cause it's just a setback that ego ego eta etagere ng'a togenderera ebinto otagete. And I want to urge abasubati bonsi pi whether you're married, whether you're single, whether you're whatever status you are, os bwesoke if you have that dream yogosoka gochorwa. Soka, genda bori chikura, genda rigia chikura chiao, rigia chikura chiao ase abanto. Tiga abanto ba barigererie egasi eria orakorere, emanifesto yao gose egento gwakoreire ecommunity. Barigererie egento eki bagochore. Basically like for me, ndatebe ndaire buna inche and I know many women in not only in Kisii gose in Bonchari across the nation ntobwate this this issue in families ogende chifamily chinyinge nabo okonyora omwana omosubati onyorire omwana ore nyomba chifamily chinyinge gose you get omwana omosubati bwe bwenka eywo ochire bwoye enyomo yaye yasarekire kachire nka igo mokomoseria. Basically no mokomoseri omokomo gekogera abange baito chinyoma echi ntwatagete tobere ororo toikaranse torende abana baito where a mother and father noare lakini omanyete naende chianga echi iga tokobeka oyo ochirentete tiga Nyasaye nere akore ki? Amosesenie. Gekogera abanto abange baboruseri chianga iga abasubati, morigererie ama emegongo yabo igo ora orabarorere amaabera. So basically inche nko advise abasubati in the same situation like I am, timwoboa, get out, aspirations chiria chionsi mwabwate, if you wanted to be a leader ochorwe soka rigia chikura echio, onye gwategete koba omonyagitari soka genda esukuru, being single tari tari ng'a ekwabuneka obongo, ete obongo bado nobore, genda esukuru, kabe ereporter buna aye, kabe omochumbe buna ngocha koba omochumbe bonchari, kabe president, kabe kende gionsi keria otagete. Yeah. Yes.